Nai nai gra tini ma da mano. Norok nai tongwi norok phunukha. Hello everyone, bahai tongbai kha khe norok kaham no tongna hinwi tisa norok ani kwtal vlog lamsogo. Hinkhe sanja jora kisa berai nai hinwi chwng okhorlaimani tabuk bazar phaisingo. Tamoni bagwi hinkhe khibi 2-3 din watwi mang phai tongya de, oboni bagwi kunu jaga okhormaya hinkhe bai watwi thaka hinkhe kisa berai gana hinwi okhormani ta. Tabuk hinkhe chwng gorma twi naina thang tongo. Watwi wawi twi pura plat wngjak, plat wngjak bolte aswk plat bo maya aswk obo twi to lai ta sai mano. क्या बोला तूने? Pul nangtwi nangtwi tongkha phungkhe chwng tabuk naina thangnai nok nok phungnai nai tongo. Chini yango aswk watwi wakha, uskangni hoite tini bai 2 din, 2 din wngnai. 3 din wngwi tongo. Hinkhe news o to rwjak khwna jora tini khwna da 31 si do. 31 mas thango. Khwna jora twi po watwi hinkhe current to thango phaio, thango phaio. Kono wanana kwrwi. Current khub kom thango chini. Kom no thango. Hinkhe tabuk twi naina thalai tongo lama ordek soiya. Salma to chaliya do gana se bazar bai. Haiphano sal thang doka. Thangma thangkha bang phunukmano. Lama clean wngwi thangkha. Watwi wai rwui. Yang to thangmano chini no. Haiphano oro khai belai no lada bada wngjak. Himang himang sok paikha, ka bridge. Aro twi pung doka po. Yang le no mona po do pung pung ya. Haiphano kisa thaka na chwngno je phungo sama se. Nono Amtuli bazar ni bridge twi punga nai tokha le hinwi. Tei tabuk chwng thang nai gana bahai wng. Kubui da pung, kubui da pung. Ereng ereng da pung. Uramsa plat wngkha do, aphuru kai kotak je chwng him tongmani sorok, yang pura twi. O, twi lom thaka. Mo pura full wngjak morok. Hingke bazar khai twi ko jaga chini Amtuli bazar. Chwngno thokaiwi nahala, bukka swnamwi. Bridge pungti pungti twi lanai naitok tola laya hingle. Mamu bana diya. Haiphano kisa pungna naikhe na tak musung hingke tamo hingke aphuru wngkha bwla. Pung bwla. Iko. Arom tongo yango hai. Omo do semano da o hamsa o da pogwi thaka ang obo. Aphuru mo twi pura lai thaka yango. Bridge par wngwi. Hingke taklai bo par wngkha hinwi samani ta. Hingke mwswk rok phaikha na. Iko twi mwswk rok phaikha na je ta. Watwi wakha hingke aram nango. Twi rok torkha hingke aram mano. Yakha pura 3 din lagatar watwi wakha 3 din. Nasi kisa tei thago. Maya khuna. Tasno kiphilo hor wng thaka. Singra pai tu soka tiya samosa. No thang chanai. Ore wanai to. Singra pai tu kha. Thangwi nai tiya sa kha nai. Hello, ani khasuksa song, jotono good morning, phung kaham. Tabuk hwnkhe ang jal naina thang tongo, basi sa oro. A sona tini jal soinai gwnang bwtwi, mada mano. Do jal hodi. Tleng kolle. Basi song nok mokhai, bono se ang jal naina phai tabuk. Ko jalo saka, wak saka. E, kuphuti. Ya, kosomti. Rang bai rang mang se bono oro. Naikha ta ma man bwtwi. Oi, oi. Ning masa iko omo bai. Nai nai gra tini mada mano. Norok nai tongwi norok phunukgani bwtwi khe dal, dal phu. Bwtwi khe jal so. Kongrai mada se ang khe kongrai khe man tongkha. Hingke borok to sao thangnai naigena logi sowi. Tabuk hingke tang ang bai tei ani bai ni bwsla. Sikini sugo. Phaiya da. Kor tei kaisa jal. Omo thangnai. Kisa nogo thangna. Wngkor rok nangjaya kunu. Ada janai rok. Mama no sami abo se. Kwpal to hoi mannai, kwpal kwrwi khe maya. Bhagyo se nang haya da. Tabuk mani da janai nagana. Watwi phai to watwi. Sida main road jesa ja phano. Thangdi, kam khaina hinwi phano tabuk romdi. Muya phain phaina thangdi, jesa phano khaina hinwi thangdi, hinkhe na watwi. Buima bulai nakha ma watwi bai, leora. Haphai ka watwi. Nwng twi rokno thamchuna tongya hwno. Em phiyok ya watwi sekse phano tangnai tini khe sonai ya. Naigana bwswk watwi waiman. Bwswk ang watwi sekse jal khaiman. Manjak manjak phano sonai tini khe watwi. Salse mwtwi wngthaka. Gupor hai kosom wngwi. Bwswk man maya nokno phunukgani tini ang ani a gura rok norok nai tongdi. Competition nukha da mo watwi ang bai. Tasingo atwi kok kotor kotor sawi naidi ta khe watwi wao. Tam khainai kun khaina kwrwi. Heba sonai tini se kapano. Sada. Iko moka chini church nok. Mane chini parani girja ta. Ang to Christian ya, Hindu no. Naisle mano mo watwi no kam chaliya. Watwi sekse thangnai hai bono. Mobile sisina camera nangkha. Tas watwi khe segra o. Kwchang saka, jal khe so soya ko. Lama rimi rimi pura ang no lama lama se danger. Kwlai khe paikha. Oi, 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 mo bo jal bo pailiya. Watwi bo watwi mo ang naisle langmani. Was wasukhe. Ses tini khai mobile. Twi kangmani twi chujakya bwswk khe leng tong. Je jal sonai sai mannai. Sabo sabo jal soka ang hai khe comment khaidi. Masa masa mano, mangnwi mangnwi. Char pasta jal sotani, tinta chaita khe mano ta. Nebo kosto. Nogo thangkhe kaham khe phunukgana. Lengo hwnwi soliya phai paikha. Somoi thango. Je lengo yak yok sai thamai kha. Watwi manjakha, satung manjakha. Agi o hwnkhe twi mano do. Bwswk kwbang kwbang man pura phaikha hwnkhe. Chatur rok mano ta. Kaisa dui phati amo hai rok mano. Tabuk hwnkhe bobo so bobo so hwnkhe. Tei mansuo. Boro tongna sa. Aswk kwrwi kha ta. Agi hwnkhe to mano kwbang mano. Hwnkhe agi ni manmani talti phaikha ta tini mo kana hwnwi. Tini khe to aswk maliya tamo sonai bo kwbang tei chwng phaiya swkang bo soi thangjak bo hwnkhe tisa chwng phaiphuru bo cherai rok no soi tongno hwnkhe. Hwnkhe kheto dupa saolai tei bwswk tongna ba. Asingni bwsa rok mano kwrwi eko gunthun rok bisi mano ta. Hwnkhe chadur tongkha, phaisa rok wngdrop wngkha ta. Nogo thangya phunukgani bwswk mama bo lama naidi. Abo himma mangsi lengwi thango. Aswk bo gana hwnmaya chalo bwla aboni bagwi. Nogo sokpaikha tabukno, hwnkhe watwi bo wai tongo, tugui tongpaikha. Phaikha hwnkhe no mayok kha swkha khwikha, tamo chana nai tongo saiman tabuk, phaikha hwnkhe no nai nai di. Mango. Chini buphangni domo thaichuk. Hwnkhe kwbangma khaksi bai kha ta jotono. Hwnkhe abono tabuk rawi akon bai ne kisa tiya mosok bai akon bai risum bai akon bai swnamwi akon bai chana hwnwi nai. Hwnkhe chai sikna ko tabuk kisa lengsuka markhai. Kwbangma. Hwnkhe tabuk water sikna lengsuka mai se mai to chai paikha. Hwnkhe kisa norok bahai hai kwtal vlog malaino tini bagwi aswkno jotono no tamo nai sarikha.